sen de yoksun. Evladımızı babasız büyüyeceği bir dünyaya getirmekten korkarım. Sana da, evladımıza da andolsun ki hayalimde kurduğum alemi pusatımla yontup sana öyle sunacağım. Milletimizin evlatları bu topraklarda ilelebet huzur içinde yaşayacaklar. Bu toprakları, vatanları belleyecekler. İmdoba'ya varasın. Benimle görüştüğünü kimse bilmesin. Sen ne zaman döneceksin Ertuğrul? Benim yüzümden obanın başına bir bela gelmesini istemem. Dönüşüm uzak değildir. Yakında değildir. Lakin döneceğim Allah'ın izniyle. Sözüme inanasın Halime Sultan. İyi misiniz? Sana bir can borcumuz var. Hangi boyun evladısın? Dodurga boyundan Korkutoğlu Tuğtekin. Gonca Gül Hatun. İki cihanda da aziz olasın. Bizi bu zalimlerin elinden kurtardın ya Tuğtekin ağam. Kimdi bunlar? Kayının alpleriydi. Hain oldular. Şimdiden oyanan enikleri. Ya sen kimsin? Sultan Alaaddin'in emireri. Atabey Ertokuş. Meşhur Atabey Ertokuş'a. Beyim hoş geldiniz. Selçuklu askerleri aşağı vadide istirahat ediyor. Yaralılar var. Hemen ilgilenin onlarla. Hayırdır beyim? Hamza ile Abdurrahman Moğollarla birlik olup Atabey Ertokuş'u bir öldürmek istedi. Hadi yaralılar var, çabuk olun. Emredersin beyim. Buyurun. Babamın otağı. Evvel Hayma Ana'yı görmek isterim. Kederine ortak olmak isterim. Siz nasıl isterseniz. Bu aşık. Ertokuş Bey'i Hayman Ana'nın otağına götürün. Baş üstüne. Buyurun. Hala, İyi misin Goncam? iyiyim. Tuğtekin ağabeyim tam vaktinde geldi hala. Biraz gecikseydi. Neler oldu? Noyan'ın adamları mıydı? Evet baba. Korkut beyim, Gel Goncam, geç hele şöyle. Başlarında da Hamza ve Abdurrahman denen o soysuzlar var.